Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы еилаҳкаап ишәыдаҳгаларц иаҳҭаху анҵамҭақәа ааркьаҿны. Маи 9 аламҭалаз Кремль аҭыӡқәа ирывоу Александр ибаҳча аҟынтәи Аԥсныҟа иааган ҿыцәаара зқәым амца. Аиааира Дуӡӡа 81 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысуа апарад рҽазыҟарҵеит Ахақәиҭра ашҭаҿы. Шықәсык аԥхьа ақыҭанхамҩатә институт аҿы иҿыцу усхкны еиҿкаан атропикатә ҵиаақәа рԥышәара. Иахьа Аԥсны абанан раԥхьатәи аҽаҩра еизыргеит. Лаҵарамза 9 рзы Москва еиԥылараны иҟоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Аџьынџьтәылатәи еибашьра Дуӡӡа 81 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥысуа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәырц Владимир Путин иҟынтәи ааԥхьара имоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Маи 9 амшныҳәа аламҭалаз Кремль аҭыӡқәа ирывоу Александр ибаҳча аҟынтәи Аԥсныҟа иааган ҿыцәаара зқәым амца. Агәалашәара «Амца» захьӡу акциа Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи хәышықәсоуп. Уи амца ала ауп Аиааира ду амш аҽны абаҟақәа рҿы иҿымцәаауа амца зладыркуа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҿы имҩаԥысит Москвантәи Аԥсныҟа иаагаз ҿыцәаара зқәым амца адкылара иазкыз аусмҩаԥгатә. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Россотрудничество ахаҭарнакцәа, иара убасгьы амцабз аҟәарҷаха акәаҷабқәа ирҭаҵаны издызкылоз Аԥсны араионқәа рхадацәа. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә аартуа иеизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Аԥсуа жәлар рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра Дуӡӡаҿы игаз Аиааира амш ԥшьоуп. Ас еиԥш иҟоу акциа ҳреспубликаҿы иахьымҩаԥысуа краҵанакуеит, иҳәеит Беслан Бигәаа. Дорогие друзья, сегодня мы становимся свидетелями по-настоящему значимого и символического события. Доставка частицы вечного огня от могилы Неизвестного солдата в Москве. Этот огонь не просто пламя, это живая память, это символ бессмертного подвига, мужества и несгибаемой воли народов, победивших в Великой Отечественной войне. Частица вечного огня, прибывшая сегодня в нашу столицу, город Сухум, это символ единства, исторической памяти, знак того, что подвиг героев живёт в наших сердцах, передаётся от поколения к поколению и никогда не будет забыт. Мы выражаем искреннюю благодарность всем, кто принял участие в этой организации этой вашей важной акции. Дорогие друзья, пусть этот огонь всегда напоминает нам о цене мира, о силе духа и о необходимости беречь правду о прошлом. От всей души хочу вас поздравить с этим великим праздником, Великим Днём Победы, пожелать мира, здоровья и уверенности в завтрашнем дне. Кремль аҭыӡқәа ирывоу Александр ибаҳча аҟынтәи ҿыцәаара зқәым амца ҳтәылахь иааргеит Жәлар рыфронт ахаҭарнакцәа. Аҳәынҭқарратә дума адепутат Валери Горюханов иҳәеит гәахәара дула акциа рхы шаладырхәыз. Ари зегь еицаҳзеиԥшу ныҳәоуп, Аиааира амш ду ҳажәларқәа еиднакылоит, иҳәеит иара. Эта акция проходит при поддержке Народного фронта, и во многие страны мира привозится вечный огонь. Это и страны Азии, Европы, далеко за океан летит вечный огонь, потому что, конечно, память о Великой Победе, она не имеет границ. Сегодня мы очень рады быть в Абхазии. Я депутат Государственной Думы от Краснодарского края, соседнего с вами региона. И, конечно, ощущаем теплоту и близость людей здесь, да, которые находятся в Абхазии, которые живут в Абхазии. И мы видим, что память у нас общая. Мы сегодня проехали по Абхазии и увидели огромное количество плакатов, людей с георгиевскими ленточками. Это, конечно, очень приятно. Сегодня частицу вечного огня мы будем передавать ветеранам, будем передавать потомкам ветеранов, всех тех, детям войны, всем тем, кому не безразлична эта история, наша общая история. Аиааира Дуӡӡа 81 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысуа апарад рҽазыҟарҵеит ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿы. Апарад идикылон атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьба. Аҽазыҟаҵара иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешбеи. Сынтәа апарад иалахәхоит Аԥсны арбџьармчқәеи аҳәынҭқаррахьчаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳазалхратә еилаки Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭеи рырра-маҵзурауаа. Ахархәара рыҭахоит авиациеи арратә техникеи. Аҵыхәтәантәи иҳақәқәаз, убарҭ риашара азыҳәан иахьа авице-президент дыҟан, дахәаԥшит, агхақәа иҳамаз, иара илала иибаз агхақәа ҳаиҳәеит, апарад дызкыло атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьба иҳақәқәаз, иара иибаз, илала иибаз ҳагхақәа убарҭ ҳариашеит, аҵыхәтәантәиқәа ариашарақәа ҟаҳҵеит. Маи 10 рзыҳәан ҳахиоуп, апарад мҩаԥаҳгоит, аибашьра ду иазку. Апарад аиҿкаара азыҳәан иааԥхьан 1000-ҩык аҟынӡа ауааԥсыра. Уи ииасуа, урҭ еиҿызкаауа, атехника еиқәзыршәо. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада ахыбраҟны имҩаԥысит Аиааира Дуӡӡа амш 81 шықәса ахыҵра иазку аилатәара. Архәҭақәа рнапхгаҩцәа, аинралцәа, аибашьра аветеранцәа, шықәсы рацәала арра амаҵ азызухьоу аиҳабыратә биԥара уҳәа ааԥхьара змаз рацәан. Еизаз зегьы иааиуа аныҳәамш рыдиныҳәалеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьба. Аҩызцәа, арра маҵзура ауаа, ҳаҭыр зқәу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа, атыл аусзуҩцәа! Ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду 81 шықәса ахыҵра. Лаҵарамза 10 ауаатәыҩса рфырхаҵаратә ҭоурых адаҟьақәа рҿы наунагӡа ианҵоу рыцхәуп. Ари ҳтәылауаа рабиԥара зегьы еидызкыло ныҳәоуп. Зеиԥшыҟам агәаҳәареи амилаҭтә ҭакзаареи ирсимволуп. Агәымшәара ҷыда аарԥшуа, Аԥсынтәи аибашьцәа имаҷымкәан хьӡи-ԥшеи змоу рыхьӡқәа аибашьра ашықәсанҵа ианырҵеит. Аибашьра атрадициақәеи афырхаҵара ду агәалашәареи реиқәырхара, ари Аԥсны арбџьармчқәа хаҭалатәи аилазаара ируалԥшьаны иҟоуп. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, аҩызцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду 81 шықәса ахыҵра. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынч жәҩан аманшәалара. Аныҳәа аиааира мш шәыдныҳәалаз. Аныҳәамш азгәаҭара аилатәараҟны атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан атәылахьчара аминистрра амаҵ азураҟны рлагалеи рџьабааи рзы иалкаахаз. Оператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараҟны аихьӡарақәа аадырԥшит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-леитенант Лизберт Пацхорагли арратә ҽазыҟаҵара аҟәша аиҳабы аполковник Беслан Мышәба. Товарищ министр обороны, полковник Мушва для получения грамоты прибыл. Благодарю. Служу Республике Абхазия. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран Нонна Дорофеева Аиааира амш лыдырныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Россотрудничествеи жәлар рфронти рхаҭарнакцәа. Лара Владимир Путин ихьӡала иаашьҭу адныҳәаларатә шәҟәы илзаԥхьеит, агәаларшәаратә ҳамҭақәа ланаршьеит. 101 шықәса зхыҵуа Нонна Дорофеева асасцәа ашәа рзылҳәеит. Иазгәаҭатәуп аветеран 1942 шықәсазы, 18 шықәса шылхыҵуаз арра дышцаз. Берлинынӡа инеиз дыруаӡәкуп, аибашьраҿы лара диабадырит иллахьынҵахаз лхаҵа. Уи Аԥсны инхоз асержант Иван Дорофеев иакәын. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара. Аҵыхәтәантәи аԥхьарала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи аҳаҭыртә хьыӡқәеи рзы азакәан аԥсахрақәа аланагалеит. Ареспубликаҿы ицәырҵит аҳаҭыртә хьӡ ҿыц, аимадара зҽаԥсазтәыз аусзуҩы. Ари аусхкаҿы 15 шықәса ма инеиҳаны аус зуа атәылауаа рзы. Даҽа еиҭакрак ала адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа Аԥсны аинтересқәа адунеи аҿы рыхьчареи раларҵәареи рҟны рылшамҭақәа рзы иранашьахар ҟалоит адипломатиатә амаҵзура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ. Апарламент аҿы иқәгылаз азҵаарақәа ируакын абиуџьет анҭыҵтәи афондқәа рбиуџьетқәа рынагӡаразы аҳасабырбақәа рышьақәырӷәӷәара. Атәанчахәытә фонд ахашәалахәқәа дырзааҭгылеит афонд ахантәаҩы Денис Гәлариа. Ашықәс ҳаналагоз, ҵыԥх 2025 шықәса азыҳәан атәанчахә фонд аҟны ииасит аԥарақәа, остаток ҳәа ҳзышьҭоу урысшәа уҳәозар, 247 миллион инареиҳаны. Уахәаԥшуазар, ҵыԥх 2025 шықәса азыҳәан атәанчахә фонд иарбан миллиардки 882 миллион инареиҳаны иҳауҵәҟьаз, иаванагалаз ахашәалахә ҵыԥх иҟалеит 25 шықәса азыҳәан 2 миллиардки 26 миллиони инареиҳаны. Уи уахәаԥшуазар, 144 миллион инареиҳаны иарбаз аԥхьа ацифрақәа реиҳа атәанчахә фонд иаванагалт. Убас, апроцент аганахьала уҳәозар, исполнение ишынаҳгӡаз, 107,6 процент рыла абас инагӡан ҵыԥхтәи атәанчахәы фонд, нас иааидкыланы уахәаԥшуазар. Уахәаԥшуазар, 2024 шықәсеи 25 шықәсеи еиҿаҳарԥшуазар, по доходам, нас заҟа иацлаз, ҵыԥхцәа аасҭа 438 миллион инареиҳаны иацлеит ҵыԥх. Сынтәа уахәаԥшуазар, нас уи 26 шықәса ҵыԥх аасҭа 440 миллион, 1 миллион аҟара еиҳауп. Абас убри аҩыза адинамика ҳамоуп. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазаҿы раԥхьаӡа акәны Башкортостанынтәи Аԥсныҟа иԥырны иааз Уфа-Аҟәа арейс тәеит. Уашьҭарнахыс лаҵарамза 6 инаркны жьҭаарамза 15-нӡа мчыбжьык ахь знык аилахәыра Руслайн апассаџьырцәа ныҟәнагалоит. Лассы-лассы урҭ арейсқәа ҟалалоит. Ари раԥхьатәи арейс иаанагеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Башкортостан Ареспублика аконгресстә усқәеи адәныҟатәи аекономикатә еимадареи рминистр Маргарита Болычевеи. Асас илԥыларц жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазахь инеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи аекономика министр Ҭемураз Амқәаби. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аилахәыра Руслайн иатәы ҳаирплан 50 ҭыԥ амоуп, иара мчыбжьык ахь знык иԥырлоит. Раԥхьаӡа акәны Уфа Аҟәа аҳаирплантәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы хсааҭк инарзынаԥшуа, амҩа иқәыз аҳаирплан традициала ишаԥу еиԥш аӡы ақәҭәарала иаԥылеит. Башкортостантәи ареспублика аконгресстә усқәеи адәныҟатәи аекономикатәи еимадареи рминистр Маргарита Болычева аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба данылԥылоз иҳәеит, ҭабуп шахиҳәаауа ас еиԥш иҟоу аимадара ахьалыршахаз азы. Позвольте мне от своего имени, от имени правительства, в первую очередь поблагодарить главу Республики Башкортостан, премьер-министра Республики Башкортостан за то, что у нас появилась такая возможность встречать вас прямо из Уфы. Огромная работа была проделана для того, чтобы этот маршрут наконец-то состоялся, и мы встретили вас сегодня. Огромное вам спасибо. Мы всегда рады видеть вас в Абхазии. Большое спасибо. Мы понимаем, что это только начало. Глава республики Радий Фаритович, премьер-министр Андрей Геннадьевич ставят задачу, чтобы рейс был более частым, не раз в неделю, чтобы была возможность приезжать не только туристам на неделю, но и чтобы деловые поездки тоже могли совершаться комфортно, с возвратом на 2-3 дня. Поэтому будем работать в этом направлении по поручению нашего руководства, чтобы рейс был более частым, более комфортным для наших граждан и наших пассажиров. Уфантәи Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иааз апассаџьырцәа ракәзар ирҳәон арейс дара рзы ишыманшәалоу. В Абхазии была в детстве, с удовольствием хочу посмотреть, и что поменялось, воспоминания. Летели прекрасно, и это замечательная идея, что есть возможность путешествовать к вам напрямую из Уфы. Вы знаете, даже 5 часов ожидания нас нисколько не смутило. Мы с удовольствием прилетели на вашу гостеприимную землю, на ваш прекрасный климат отдохнуть. Вы впервые у нас? Нет, мы не впервые, но мы едем, у вас есть санаторий «Эвкалиптовая роща». Вот мы едем туда отдохнуть, на лечебные источники, и думаем, что мы свое здоровье закрепим. В Абхазии бывали в 2008 году на машине. Первый раз прилетели вот из Уфы, хотя сами мы из Перми. Узнали случайно о том, что из Уфы открылись рейсы. так получилось, что оказалось, что и рейс первый. Даже сами не ожидали очень такое внимание к себе. Спасибо большое. Ишырҳәо еиԥш, Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы ҳасасцәа ирԥылеит ачеиџьыка рнапы иқәыргылан. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абанан раԥхьатәи аҽаҩра еизыргеит. Аҵарауаа агрономцәа рзы ари раԥхьатәи ҽаҩроуп. Абанан ааӡарҭа иаҭааит ақыҭанхамҩа аусқәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа, иара убасгьы апроект иалахәыз зегьы. Аԥсны абанан ааӡара аус абжьызгаз раԥхьаӡа ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы Лиосик Аиба иоуп. Иара далахәын аҭҵаарадырратә конференциа, уахьынтәи данаа, иара ари апроект рабжьигеит. Иаҳхысыз ашықәс жәабран мзазы абанан ааӡарҭа аргыларазын аусурақәа хацыркын. Атропикатә культура ааӡара аус аҵарауаа агрономцәа ҵыԥх ауп рнапы анадыркы. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааган 10 сортк, адунеи аҿы зегьы иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Абанан адагьы иаадрыхуеит еиуеиԥшым атропикатә шәырқәа: апапаиа асорт, маракуиа, гуава, авокадо уҳәа иреиԥш иҟоу. Абанани апапаиеи агрономцәа ишырҳәо ала сынтәа ибзианы иаҿалеит. Абри абанан ҳанахәаԥшы, 10 сортк ахьыҟаз иалаҳхит хәба, ҳАԥсны азыҳәа. Хәба х-категориакны, акы иӷәӷәаны иазҳауа, атеплица ду имазар 5-6 метр иҟоу, 10 метрк иҟоу, уи азыҳәа сортк акы. Атеплица 5 метрк еиҳамзар агылара, уи азыҳәа даҽакы. Имаҷны иҟоу атеплица метрк, метрки бжаки иҟоу ада имамзар, уи азыҳәа даҽакы. Х-категорианы иҟалеит. Иҟоуп убас атехнологиа, ҩба-хԥа вариант ирласны иҟалара азыҳәа. Аха абри зегьы иреиӷьуп, химиак имырсӡакәа ахала иҟалоит. Мчыбжьык аамышьҭахь абжьы абра, абри жәаҩаџькак рзы ишыҟоу шәымбои, абас иҟалоит. Абри аԥсуа банануп. Аԥсны аҵарауаа агрономцәа реихьӡарақәа Урыстәылатәи рколлегацәа рҟынӡагьы инаӡахьеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иажәақәа рыла, Шәача, Краснодар, Ростов, Москва, Санкт-Петербург рҟынтәи аҵарауаа азҿлымҳара ду аадырԥшит асубтропикатә климат аҿы аҽаҩра аарыхра азҵаара. Абри аинститут аиубилеи аныҟаз, шықәсқәак раԥхьа, ҳакадемикцәа 10-ҩык иреиҵамкәа иаҳзааит асасцәа. Ус есымшагьы ҟалом. Уажәааигәа зынӡа мышқәак роуп иҵуа, Чикмариов Пиотр Александр-иԥа, Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ иоуп иара. Ақыҭанхамҩа азҵаарақәа рҿы аԥышәа дуӡӡа змоу иоуп, ара даҳҭан. Иибаз, иҳарбаз, абри уажәы ара ҳзыдгылоу абас еиԥш акультура ааӡарҭаҿы даара иџьеишьеит, аиаша ҳҳәап, Аԥсны иаҳбаз, аҭҵаара аганахьала иаҳбаз, абас параллельла, ус уҳәар ҟалозар, аамҭак ала Урыстәылатәи ҳколлегацәагьы игәарҭеит. Иахьатәи аамҭазын еизгоуп 180 кьыла рҟынӡа абанан. Урҭ макьаназын иаҵәҟаҟараӡа иҟоуп. Технологиала амахә аҿы ишиаҵәоу иԥырҟоит, анаҩс ахала иҩежьхоит. Уи знапы алаку хазы аҳәынҭқарроума, егьума, ишыҟазаалакгьы аус имҩаԥыргаз ижәбоит, нас шаҟа иманшәалан иҟалаз, иара асортқәа ианаало, Аԥсны ианаало, иара ихҩаны иҟалома, иаарту, нас адгьыл аҟны иҟалома, ишыҟазаалакгьы аус имҩаԥыргаз даараӡа ҵак дуӡӡа амоуп. Ара аҳәынҭқарра аҟынтәи цхыраарак рмоуӡеит, дара рхала еиҵбаны асортқәа ааганы, нас иҟарҵаз аус даараӡа аԥышәа бзиа иоуп ҳәа соуп. Ари, нас, изыдгылатәу усуп, ҳара абри аимпорт-експорт хәыҷык аиҟаратәра азыҳәан ҳара ҳапродукциа, ҳара иааҳрыхуа аалых, ҳџьармыкьа анагара азыҳәан абарҭ аҩыза аусқәа мҩаԥгатәуп, хымԥада. Уажәазы арҭ абананқәа рыхкы арԥхарҭақәа рҿы ауп иахьырааӡо, избан акәзар, урҭ аҽаҩра бзиа урҭоит ашоураҿы. Дами Акшба, Ирина Арышԥҳа, Иура Арцыбашев, Аԥсуа телехәаԥшра. Алықьса Гогәуа иажәа, абас ахьӡуп Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны уажәшьҭа ҩынтәуп амоноспектакль ахәаԥшра ирыдгалоижьҭеи. Иаԥҵамҭақәа ируаку «Абжьынҵ ахышәҭ» аԥхьара мҩаԥысит лаҵарамза 7 рзы. Иазгәаҭатәуп, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, аԥсуа литература аклассик Алықьса Гогәуа иԥсҭазаара аҽалҵыз шықәсык аԥхьа ари амш аҽны. Аԥсуа милаҭтә культура дахаҿроуп ҳәа азхаҵара змоу Алықьса Ноча-иԥа ихьӡ анаунагӡатәра, иҩымҭақәа лассы-лассы дырбара, дырҳара хықәкыс иамоуп ари апроект. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Зырҿиара аҳәаақәа акырӡа иҭбааз, иҵаулаз, ган рацәала зҟазара ахырхарҭақәа рышьаҭа ӷәӷәаз ашәҟәыҩҩы ду, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа ирызкны иаԥҵоуп ари апроект ҿыц. Иаԥҵамҭақәа ируаку «Абжьынҵ ахышәҭ» аԥхьара мҩаԥган Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Ара актиорцәа ирылаҳҳәеит абри аҩыза апроект шыҟоу, изҭаху дааины ихаҭа иалихуеит дзыԥхьаша, ииҭаху. Убыс Маиа Џьакирԥҳа иалылхит абри «Абжьынҵ хышәҭ» иҩымҭа. Убыс нас иансыдылгыла, саргьы шәааи, нас аус адаҳулап ҳҳәан. Аԥсуа драматә театр актриса Маиа Џьакырԥҳа илыллыршеит аҩымҭа ахәаԥшцәа азыӡырҩцәа азҿлымҳара рзаҵалартә еиԥш аарԥшра, исахьаркны аҩымҭа ианаало аԥхьара. Аиашазы, имариам, исахьарку ажәала еиҿартәу аҩымҭа ус унадыххыланы аарԥшра, зегьы ирылшом рҳәеит ахәаԥшцәа. Амрагыларахьынтә иаалоз аҷкәын усгьы дласын, насгьы агәаҟ дархьанҭомызт, асы дылакәашо алаф ҳәо иаапкны ишьҭаз диргаруан. Лара Маиа Џьакырба лакәзар, даара угәы рыԥхаратәы даара дызнеит, даара рус еицушьа маншәалахеит Ҭемур Агрбагьы ларгьы. Асҟаамҭа, ариаҟара аамҭа ҭыԥк аҿы лгыланы ажәабжь аԥхьара, ахәаԥшҩы азҿлымҳара ицәмыӡыртә даара иуадаҩуп. Аха илықәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡон. Ақәыргыламҭа иалагалоуп амузыка. Акомпозитор Ҭемыр Агрба 40 минуҭ ицо аԥхьара иашьашәалоу мелодиа хаала еиқәиршәеит, асценаҟны бжьы цқьала иаирҳәеит, ҩымыз инарзынаԥшуа ақәыргыламҭа аус адырулон. Ҭемыр Агрба, акомпозитор, атеатр аҿы аус иуеит, убри иара ишәаҳаз зегьы иара иҩымҭоуп. Иара ииҩыз. Убра аӡәы абри «Кавалерийская» ада амузыка иаҳәогьы ҿыц иҩуп. Асыԥалқәа еилаԥраауа дахьрыхәаԥшуаз, уи иааигәаланаршәеит амни амраҿаԥхасҭаҿ зны ибла хызкуаз аԥырԥалыкьқәа. Ахәаԥшцәа ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит ақәыргыламҭа. Актриса лаарԥшышьа, арежиссиор аус иадылулаз иааизакны ацәыргашьа ухнахыртә ишыҟоу рҳәеит. Еиҳаракгьы аԥышәа дук аныҟам асахьаркыратә моноспектакльқәа рықәыргылара ҳара ҳҿы уиаҟара ԥышәа дук ҳамаӡам. Насгьы иара асахьаркыратә ажәала ихырку, асахьаркыратә ажәала асахьаркыратә аԥхьара, иара уигьы ари хазы игоу ҟазароуп, иара уи аҟазараҿгьы аԥышәа актәы убри иазырҳазар ахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иҭабуп идуӡӡаны арежиссиоргьы, еиҳарак актриса, ари ас Алықьса Гогәуа иажәа асценаҟны ацәыргара уи ус имариаӡам, агәаӷьра иаалырԥшыз азыҳәа иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Алықьса Гогәуа иҭаацәа рыхьӡала азал ахь иааиз ахәаԥшцәа, апроект аԥҵаҩцәа, аусумҭа амаҵ азызуз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит имаҭа Кан Ҭаниа. Иахьатәи ахәылԥаз аспектакль мацара акәӡам. Сгәанала, уи ҳа ҳбызшәа, ҳкультура, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа аиқәырхареи арҿиареи иадҳәалоуп. Иаҳҳәап, Даур Наҷҟьебиа ишиҳәаз еиԥш, Алықьса Гогәуа иҭынха алитература мацара акәӡам. Уи ауаҩи ауаажәлари рлахьынҵа афилософиа аанарԥшуеит. Ари иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы Денис Чачхалиа ишиҳәаз еиԥш, иахьазы ихадоу ари аҭынха аиқәырхара мацара акәӡам. аха уи еиҵагылоу аҿар рахь аиагара ауп. Апроект Алықьса Гогәуа иаԥхьарақәа аԥхьаҟагьы иадҵалахоит, еиуеиԥшым иҩымҭақәа алыԥшааны ирыԥхьалоит Аԥсуа драматә театр актиорцәа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, лаҵарамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, анаҟә хылоит, ақәа леиӡом. Ҽынла 15, 20, уахынла 10, 17 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы, уажәыҵәҟьа ҳхынҳәуеит.